Batuk, tenggorokan gatal, atasi dengan Laserin. Kini hadir dalam kemasan baru yang kekinian sejak dulu. Mengandung bahan herbal seperti jahe merah, berkhasiat redakan batuk dan tingkatkan daya tahan tubuh. Tersedia juga Laserin madu anak, mengandung madu alami, rasanya hangat, manis, sangat disukai anak-anak. Batuk, Gak mau. Laserin madu, Mau. oh Laserin. Obat batuk keluarga dari Mekosin.